chetda ichkarida bormi 1.5? Мен бүгін біздің мектебімізге, яғни Әмудария тұман халық тәлім бөліміне қарасты 8-ші сал орта тәлім мектебінде сабақ бітірушілері 20 жылдық тәдбір өткізуге келген екен. Бұл жігіт қыздарға һәммәсіне саулық, амандық, бұдан кейінгі хаятларында қуанышты болу үшін айлауи тыныштық тілеймін. Мен бұлар біздің мектебімізге бүгін естелік үшін әрше көшеттерін алып келіпті, кітап тақдим қылмақты. Бұларға бұдан кейінгі ішлерінде омет, саулық, саламатлық тілеймін. Бұдан кейінгі 40 жылдық, 50 жылдық, 60 жылдық тәдбірлерді өткізіп нәсіп қылуырсын. Бүгін мен үшін ең қуанышлы, хаяжанлы дәмлер болып тұрды. Чүнкі 1982 жылда туғылған балаларыны 1988 жыл жәдже оғыл қызларыны мәктепке қабыл қылып алдым. Бұлар бірі-бірден шырын, шәкер, оғыл қызлар еді. Мінәшілерге тәлім тәрбие бердік. Мәктеп жарайанында бұлар ең фаал, ең әлачы, оқучы болған. Her daim namunali sınıf bo'lgan bularda o'quvchilarim. Men bular bilan faxrlanaman. Что, вот это я как-то варю, что вот это.